Республикӑра миҫе ҫын ВИЧ-инфекци диагнозпа пурӑнать? Ҫӗнӗ сиплев мелӗсем пур-и? Пӗтӗм тӗнчери СПИДпа кӗрешмелли кун умӗн республикӑри тухтӑрсем ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Паян ҫынсем хушшинче СПИД пирки калаҫни пит илтӗнсех каймасть. Анчах ҫакӑ хӑрушӑ чир парнине пӗлтермест. Республикӑри СПИДа тата инфекцисемпе кӗрешекен центрӗн тӗп тухтӑрӗ Алексей Щербаков пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ВИЧ-инфекциллӗ ҫынсен шучӗ чакмасть. Кӑҫал 10 уйӑхра 115 ҫынна ҫак чир ернӗ. Пӗлтӗр ҫак тапхӑртах 100 ҫынна шута илнӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикинче 1074 ВИЧ-инфекциллӗ ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 1059-шне диспансерта шута илнӗ. Чирлисен йышӗ уйрӑмах Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Ҫӗмӗрле тата Канаш хулисенче нумай. Ытти регионпа танлаштарсассӑн ӳсӗм пысӑках мар пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Тухтӑрсем инфекци ернисене сиплемелли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мел шыраҫҫӗ. Анчах шел те, хальлӗхе сыватма май килмест. Асӑрхани – пӗртен-пӗр ҫӑлӑнӑҫ. Туберкулеза вара халӗ пуҫламӑш тапхӑртах асӑрхаса ҫӗнтерме пултараҫҫӗ. Мари Элтан, Тутарстанран тата Мускавран килнӗ фтизиатрсем республикӑри туберкулеза хирӗҫ кӗрешекен диспансера тӗслӗх вырӑнне хураҫҫӗ иккен. Пирӗн вӗсене кӑтартмаллисем самаях. Туберкулез чирне чӗртес ӗҫре пирӗн республика самай малти вырӑнта ытти регионсемпе танлаштарсан. Пирӗн ӑнӑҫусем пурнӑҫра самаях. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан пӗлтӗр кӑҫалхи ҫулта чирлекенсен шучӗ те пирӗн чакрӗ. Оборудованисем пирӗн чылай ҫӗнӗ оборудованисем эпир туянтӑмӑр. Халӗ модернизаци программи пирӗн республикӑра та ытти ҫӗрти пекех питӗ аталанса пырать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Николай Яковлев.